Assalamualaikum. Halo anak-anak hebat. Jumpa lagi. Hari ini kita akan belajar tema 7, benda, hewan, dan tanaman di sekitarku. Yang kita bahas adalah subtema 1, muatan PPKN, tentang bunyi dan lambang sila keempat Pancasila. Ayo simak sampai habis ya. Lambang Garuda Pancasila adalah lambang negara Indonesia. Perhatikan gambar Garuda Pancasila ini. Di dadanya terdapat 5 simbol, yaitu ada bintang, rantai emas, pohon beringin, kepala banteng, padi, dan kapas. 5 simbol ini melambangkan 5 Pancasila yang bunyinya adalah seperti ini. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat, kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Anak-anak pasti sudah hafal dengan bunyi sila Pancasila ini ya. Sila keempat bunyinya seperti tadi, yaitu kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Dihafalkan ya anak-anak. Kemudian lambangnya adalah kepala banteng. Anak-anak ingat ya, bunyi sila keempat adalah kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, sedangkan lambangnya adalah kepala banteng. Nah, sekarang kita akan mencoba menyusun bunyi sila keempat Pancasila. Di buku ada tugas seperti ini. Ini adalah bunyi sila, tetapi belum disusun dengan benar. Coba kita baca. Kerakyatan dalam dipimpin kebijaksanaan permusyawaratan oleh hikmat perwakilan. Ini belum disusun secara benar ya. Nah, sekarang kita akan coba susun dengan benar. Ingat bunyinya tadi adalah kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Di samping ini, Ibu sudah menyusun urutan kata sesuai dengan bunyi sila keempat yang benar. Nah, sekarang kita cari katanya di sini satu persatu. Kita cari yang pertama adalah kerakyatan. Nah, di manakah kerakyatan? Nah, ini dia. Ini nomor 1, yaitu kerakyatan. Yang kedua, yang. Ayo kita cari. Nah, ini yang kedua, yang kerakyatan yang dipimpin. Yang ketiga, dipimpin. Nah, ada di sini. Dan yang keempat, oleh. Nah, ini dia. Yang kelima, hikmat. Yang keenam, kebijaksanaan. Iya, yang ketujuh, dalam. Oke, udah ketemu. Yang kedelapan, permusyawaratan. Nah, yang terakhir adalah perwakilan. Oke, kalau disusun akan jadi seperti ini. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Jika ada soal seperti ini, anak-anak bisa menggunakan nomor seperti ini untuk memudahkan kamu dalam menyusun bunyi sila yang benar. Nah, sekarang kita mengingat kembali. Dulu kita sudah pernah belajar beberapa lambang sila. Mari kita ingat kembali sila dengan lambangnya. Sila pertama yang bunyinya ketuhanan yang Maha Esa. Manakah lambangnya? Ya, nomor 1 lambang sila pertama adalah bintang.
Kemudian sila yang kedua, kemanusiaan yang adil dan beradab. Manakah lambangnya? Iya, lambangnya adalah rantai emas. Bagaimana dengan sila yang ketiga, Persatuan Indonesia? Lambangnya adalah, betul, pohon beringin. Kemudian sila yang keempat yang baru saja kita pelajari tadi, apa lambangnya? Ya, kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Lambangnya adalah kepala banteng. Nah, yang terakhir ini adalah simbol sila kelima, yaitu padi dan kapas. Nah, oke anak-anak, sekian dulu pembelajaran kita hari ini. Jadi diingat ya, bunyi sila keempat dan lambangnya. Terima kasih sudah menyaksikan video ini sampai selesai. Mohon maaf jika ada kekurangan dan kesalahan. Terima kasih. Sampai jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.